Ɛ walɛ tëëkɛ ri mi di̱t mi ci dee tuɔɔk kɔn lɔ̱ŋ, but go̱o̱rɛ jɛ ba lat yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ wä lɔcdun kɛ jɛ. La nɛy ti kuar kɔn cikɛ jiɛn cikɛ wä kɛ wardanɛ kɛ kui̱ mi cakɛ election lat kɛ mɔ. La thul biɛli mi jɛl kɛ thul biɛli kɛ kɛn da̱ŋ rɛw. La thul biɛli nhiam ci nɛ kɔn ci kɛn te thi̱n, thul biɛli jɔak, thul biɛli an jɛn te nhiam kɛ nhiam mi te kuar kɔn diaal te kɛn thi̱n. La nɛmɛ set up ci kɛn ɛ lat. Mi ci kɛn set up ci kɛn ɛ lɛl ɔ ci kɛn ɛ go̱r kɔn nɛ. Mɛn ɔ thul biɛli mi te nhiam ɔ, thul biɛli mi te dämɔ, thul biɛli ba duany mac, ɛ jɛn thul biɛli mɛ nɛnɛ. Ŋäc kɛn mɛn jal jɛl kɛ thul biɛli. So kä mɛrɛ jam ɔ kɛn lɛw jiɛn ni kä tha̱a̱ŋ Nuɛrɛ kɔn tin ci rɔ lɛl nɛnɛ lɛl kɛn kɛl kɛ bär. So mɛ ci gatdä ci kɛn jiɛn ɔ cikɛ tɛt piny. Ci thul biɛli te gatdä kɔn thin mɛ te kuar Nuɛrɛ diaal te kɛn thin, kuar Nuɛrɛ ŋa̱c kɛ jɛn ci kɛn bi lɛ kuɛn. Kɛ wa ci kɛn kuɛn yɔ liŋ nɔ nɛnɛ ci kɛn kɛ mac maŋ mɛrɛ jam ɔ. Yɛn ɛ mɛrɛ jam bɛ yɛ thimi mɛ thar. Bɛ kɛ dup ŋuan. So cɛn go̱r ba na moc riɛk kɛ kui̱ kɔn nɛnɛ cim ca wä mak ruacɛ kɛ kɛn kuar ti kɛn wä mɛrɛ jam ɔ kam mak ɔ. Kɔ ci kɛn nɔ. Ci kɛn go̱r bi kɛn thok bi kɛn liŋ kɛn bär kɛ lo̱k kɛn mi cak kɛn liŋ mi cɛ jɛn ɔmɔ. So mɛ ci thul biɛli cɛ jiɛn a cikɛ tɛt piny. Ci thul biɛli tɛn buny thi̱n. Cɛ gatdä cɛ kɛ leny, cɛ gatdä ben bäl. Mɛ cɛ gatdä bäl ɔ. Ni cop dee tɛth gatdä piny kɔ gatdä Nuɛɛri kɔn tekɛn kuar kɔn ti di̱t ni ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kɛ gatdä tin pay woc tha̱a̱ŋkiɛn kɛ kuar ti di̱t ti ŋa̱c kɛ. So riwdiɛn tekɛ rɛy thul biɛl te jɔk kɛ bath te jɔk. Ca lar kɛ ca kam information ɛ gatdä kuar tin tekɛ bath mɛn ɛn kɛn bath te nhiam. La bär ŋäc kɛn jɛ bath te nhiam mɔnɛ. Ɛ jɛn bath te gatdä Nuɛɛri kɔn tekɛn thi̱n. Mɛ ba mɛ dɔny mac bac ŋäc kɛn jɛ nɛn ɛ jɛn thul biɛl an te nhiam. Kui̱c kɛn ɛ ca thul biɛl ca ben leny. Ɛ thul biɛl te ni buny thi̱n. Mɛmɛ ya thul biɛl ca ben dɔny mac. Cɛ tha̱a̱ŋkiɛn näk, cɛ tha̱a̱ŋkiɛn cɛ kɛ moc buɔt kɛ buny. Kɛ ɣöö nɔ wi̱c ci Kuoth rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ. Bi gatdä bikɛ kɛn kɛ jɛ. Ba tëk kɛl mi kual go̱rä bä lar kɛ kɛn gatdä. Jɛn ɛn cia kɛ thuŋ nɛnɔ. Kuoth cɛ rialikä kɛ ŋäc jɛ thil mi cia dui̱r. A jɛn kɛn yɛn buɔl dɔ kɛn yɛn jɛ kɛ thil ram ci yiëëd jiɛn jiɛn. But mɛn tin jɛn ɛlɔŋ ɣöö nɛnɛ. Ŋut ɛ bi bial ɛ guic bä nɛnɛ mal jathin. Nyin ila kuar Nuɛri kɔ kan jɛ kɛn jɛ walɛ. Diɛw jɛ kan Kuɔth. Mi kɛn thul bilu lɛ mɛn cuɔ̱ŋ ɛ thil mi cia lɛ lɛl ciɛ lɛl yɛn ɛ. Nɛ ti li̱w walɛ dee kɛn nɛ te rɛydun. Guɛy jɛ. Cia dee lɛ lat inyɔk nɛnɛ tëëkɛ man mi te thi̱n rɛy Gambɛl. Mi kuayɛ kɔakɛ Nuääri tin tekɛ yɛ kɛ kɔn buɔydun. A nak kɛ yɛ. A Nuääri ti tekɛ yɛ kɛɛl jäl kɛ yɛ kam kɛ yɛ information. Duŋ kɛn Kuoth rialikä. Dee bɛc amɛth. Yɛn dul yɛn a ɣöö nɛnɛ mal jathin. Kä nɛy ti ci kɛn mal go̱o̱r ca lat ni cieŋ ɛ thilɛ mal. La Kuoth tëë thi ŋuan la na guɛcɛ kɛ rik kɛ kɛ. Mi ŋäc jɛ thil mi cia dui̱r. La riɛk mɛmɛ tuɔɔk walɛ Gambɛl in kuar ya näk kɛ yɛn a mal ar dit. Dee gatdun lɔc ni, dee gatkun dee lɔc yɛn dee kɛc dee kɛn action dee kɛn naŋ dee ko̱r dee te thin dee te gat kɔŋ lɛl li̱w kɛ kui̱dun. But kɔ yɛ jɔɔc nɛn kɛn Kuoth dee kɔ walɛ Gambɛl dee nyuɔn tɔ walɛ mi ca yɛ näk. Kɔ kɛn kuar Gambɛl ŋäc kɔn kɛ. Riwdiɛn ca marat ŋäc kɔn kɛn nɛn dee kɛn dee kɔ luäk kɛ dɔŋ. Dee kɛn kɔn ca wä wä nhiam mi ca ku näk ɛ kɛn. Ɛŋu dee yɛn ɛ guic ɛ? Mi kɛn li jɔɔc nɛnɛ ci te mi rɔk rɔk ci lɛ ben ci thurbil ɛ cuɔ̱ŋ ca kɛ thurbil ɛ lɛ ben leny. Kɛ kɛn dui̱c kɛn thurbil ɛ nhiam ya lar ɛ kɛ thurbil ɛ nhiam yɛ bath ɛ nhiam ɛ kɛn thil ram dɔ̱ŋ cua yɛ jɛ bɛl ɛ bath. Mi akɛ jiök thurbil te jɔk kun te rɛw dee kɛ li̱w gatdɛ. So cɛ ju jɔɔc kɔ cikɛ lɛ cuɔ̱ŋ ci Kuoth kɛ jaw nɛ bi thurbil dɔ̱ŋ lɛ ben bɛ kɛ lɛ ben bɛl. Mi lɛ bath dee ca thurbil mi ca wä dɔ̱ny mac. Ba thurbil ca thurbil jɛl kɛ ca wä dɔ̱ny mac. So kono I wish diɛw jɛ cia tekɛ listen tɔt kɔn ila nak ni wän cikɛ yɛn ni ila nak ni wän kɛ Nuääri tin thil ran ciɛ man kɛ kumɛ ni ila nak ni wän kɛ ni tin kɔn ni dɔŋ cuc ciɛ man ti thil mi dee ran duɔŋ mi lɛlɛ. So cɛ jɔɔc walɛ nɛmɛ cɛ kudɛ jek ni yɛ bat ca kɛn moc ni yɛ miliket. Ɔnɛ ni yɛ jiök ni yɛn nɛ nɛmɛ thilɛ mal. Cua gan Nuääri jiök nɛ nɛ Nuääri mal jathin ba gan Nuääri ba kɔ näk kɛ thok lar yɛn. Kɔ bia lar ɔ mal jathin kɛ thilɛ mal. Kɛ ɣöö nɔ yɛn cua gaat Nuäär lɛ nyɔk jiök nɛnɛ malä jathin kɛ ɣöö kanɛ cia kɛn kɛ jɛ walɛ. Dee yɛ näk alɔŋ kä dee Nuäär dee kɛ wä ko̱r kä dee ni ŋuan dee kɛ li̱w walɛ kɛ Gambɛl. But ci Kuoth ɛ nhɔk ca yɛ ben bɛl ci thurbil nhiam, ci thurbil nhiamdun yɛn thurbil mi kual ɔ duac manyɔn. Imagine te yɛn kɛ nɛy bi tɛn rɛy Gambɛl bä ti thandun ci ben rɛy Gambɛl ci kɛn a ben jiök bä nɛnɛ ca nɛy duac mac. Kɛ ɣöö yɛn cia kɛn. Ti than Nuäär ti kui̱ni jɛ nɛnɛ yan a duac mac. Biɛn ku a liŋ nɔmɛ nɛ Nuäär ya ku näk ci thurbil. Jɛn bia ku lɛ ŋa̱c a mac duec kä Gambɛl. Ca thurbil duac mac. Thurbil duac kɛ mac a walɛ ca duec ni jɛ Buny. Buny wä jiäkni kɛ ko̱n nɛnɛ cikɛ lak kɛ ko̱ ci kɛn gat ben leny. Duac kɛ ni jɛ Nuäär tin kɔn bä kulɛ ben ti te rɛy thurbil. Duŋ thil wä nɛnɛ cakɛ la bä leny thurbil mɔ dee kɛ nɛk ɔrɔ dee kɛ li̱w walɛ dee kɛ li̱w cɛ Buny li̱w. Kɔ yɛn cia rɔ jek ko̱n nɛnɛ ku yɛn nɛnɛ malä jathin, malä jathin. Lɛ rasa cuny jɛ rɔ bulo. Ku yɛn puɔk kɛ Nuääri. Yɛn wiaa ko̱dɛ kä Mazuria. Wiaa ŋu wiaa rɛɛk wiaa ko̱dɛ. Mal cɛ ben. Mal cɛ ben mi cia ku dee li̱w walɛ cumɛ dɛ. Kä ɛn nɛnɛ mi lurɛ dɔɔdɛ cua Nuääri nyɔk jiök te mal teth. Cua Nuääri jiök nyɔk te mal teth thin. A bia gaat bia kɛ jaw köt ba gɔ näk. Ca lat ni cɛ wä thurbil tɔ. Kɛ kap kɛ cuɔ̱ŋ mɛth wä ni mal thilɛ jɛ. Nɛy ti la tɔt mɛ ban te cuŋä kɛ lɔŋ. Tɔt mɛ ban te cuŋä kɛ lɔŋ. Ɛ tɛ cɛ tekɛ Nuääri ti la kuɔr amaraar kiɛn ti ci rɔ̱diɛn lɛ la mɛt kɛ bɛr thop kɛn information bɛr thop kɛn kɛ ko̱n nɛ. Waŋ lɔcdiɛn kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ tekɛ kum. Cɛ tekɛ Nuääri ti ci rɔ̱diɛn lɛ la nɛ lɛl kɛn kɛl kɛ bɛr. Imagine cäŋ ci ku gaak kɛ kuäärä di, ci ku gaak kɛ Nuääri kun di. Cɛ dee jɔc kɔ di cop kɔ bi Nuääri kun bi kɛ kuak kɛ kui̱ kɔ ni bi mi cam mi bi jek. Kɛ wut mi cɔal i̱ Bar. La Bar la an a guic bi muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi tëëkɛ cɛy-tan. Jɛn cɛy-tan ɛ nhiam. Kä mi cɛy-tan ɛn kun ni diaal ɛ wam mi jɛn la wan. Kä cɛ dee kuak la number two. Because ɛ do̱r mi ci diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ dee raan dee näk. Cɛ mal cɛ nhɔk a rɔɔl. Mi cɛ ji̱ näk bɛ wä nɛnɛ Nuɔr terrorist. Bä ka yɛn sun thɔk kol may tha wäŋ nɛ gɛ rɛl. Mi a dɛr guth nɛ gɛ därgi tha copɛ tha mi gɛr mi nɛ gɛr. Därgi ni kiɛn la kɛn a lɛl a kɛn a lɛl intentionally. Mi kɛn bap duany mac bi kɛn gɔrä kɛn kä media. Ŋa̱la kɛn ɛn bɛ peny kɛn. Mi a thop bi duany mac bi gɔrä kɛn nɛ ci Nuɔr na duany mac. Duɔ̱ɔ̱k mɔ te Nuɔri na mɛn duany mac thin. Ca mɛn jɛn. Ko pɛl kɛn. Ŋäc kɛn ta̱a̱ la kɛn media dominate kɛ jɛ kɛ kac. Kɛ Nuɔri kɔn guamɛ guakun ɛ wä gɔr ni duɔr yɔ la nɛ ɛn ɛmɛ nɛ nɛ ci thok. Jɛn ɔ ji̱n ŋak, ŋu la yɛn ŋɔk ya gɔr ɛ go̱r yɛn wec te riɛk. Kä kui̱ yɛn game lat kɛ mɔni. La media mɛ tëëkɛ power di̱i̱t lɔŋ. Game lɛ ber ɛmɔn duŋ ŋa̱r kɔn kɔn diaal. Ci than a gui̱ni jɛ nɛnɛ ŋak mi ruacɛ ma dɔ̱ŋ tëë mi go̱o̱ri nɔ lɛt ni jɛ. Dee wecdan dee a gɔaa kä dee Buny dee kɛn kɔn liŋ kɛ duk ti gööl. La Buny diaal tin te kä Ethiopia kɛ liw guic kɛn kɔn la kɔn cikɛ kɔn ci Ethiopia. Cieŋ kɔn la ni di bi rɔɔdiɛn bar. Cieŋ kɔn la ni di bi jiɛn wi̱c. That's why jɛn ci kɛn kɔn ŋäth kɛ jɛ ma. Ko cieŋ kɔn la ni di bi rɔɔdiɛn bar jɛ wec. So ci Buny di la rum ni ci kɛn diɛɛr. Ci kɛn diɛɛr kɛ lia̱a̱dan, ci kɛn diɛɛr kɛ tëkdan. Kɔn kärɔ̱dan kɔn ila Nuɔri kiɛn i̱ cieŋ kä Ethiopia. Kɔn bi riɛkdan ŋa̱c ala kɔn. Kä kɔn bi decision naŋ kɔn. Kä kɔn bi ɛ gɛr ɛn riɛk ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Thil ram dɔ̱ŋ bi ɛ gɛr guro kui̱c mi bi ben. Mi bi raan federal, mi ŋäth federal bɛ ben kiɛ Makalka bɛ ben. Cɛ bi tuɔk. Latdɛ jɛ yɛ. Gambɛl mi nan mi cɛ nuɛn thi̱n ca mac ca yɔt ji̱ dee cɛ rɔ ruk cɛ rɔ wä rum ni rɛydiɛn rɛy riɛkdiɛn puɔ̱ny ɛn ŋän bär. Cɛ wä rum kä bɛ thur mɔ ci tha̱a̱ŋ a thuɔk jɛn kui̱ yiër mɔ cɛ rum mɛ kui̱ yiër ni rɛy Gambɛl cɛ nuɛn thi̱n. I'm telling you, Gambɛl dee te mal kɛ run ti 20 years thil Nuɛr mi nakɛ nyɔk. Nɛy ti la kɛn liŋ kɛ ji̱thdiɛn. La kɛn liŋ kɛ waŋkiɛn ci kɛn liŋ kɛ ji̱thdiɛn. La kɛn nɛn, la kɛn liŋ kɛ mi ci kɛn nɛn. Mi kɛn kɛn duɔ̱n nɛn kɛ waŋdiɛn ci kɛn liŋ at all. Ci kɛn a guic nɛn nɛ tëëk riɛm kɛ te thi̱n. Nɛy ti jiök nɛn nɛ te mal, go̱r nɛy mal, go̱r nɛy mal, ci kɛn mal, ci kɛn nɔk. Iskɛ mɛ cien ɔ. Mɛ nɛy. Kä kɛ ɣöö nɔ ji̱ Nuäärä mɔ, mɛ kɔŋ nɔ. Ŋäthɛ gua̱a̱th nɛnɛ Nuäär wec thilɛ mal. So mi gui̱c ni jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ federal kiɛ Makalka mi ben bi jɛ ben luäk, thil Makalka mi bi jɛ ben luäk. Bi jɛ ben jak ɣöö nɛnɛ bia kään. La bar rɛw cɛy-tan. Cɛy-tan kuni diaal a wam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛwdɛ. Cuɛ guic a la ram mi tɔt. They are very smart. Kɛn ni ti pɛl pɛl alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Ŋäc kɛn ta̱a̱ dee kɛn ŋɔak design kɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱p dee kɛn Nuäri ku riɛk kɛ jɛ, duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee Nuäri tekɛ riɛk kɛ jɛ, kɛ li̱w bä tha̱a̱ŋ mi a ku bɛth. Ram mi pɛl pɛl cɛ bar thɛlɛ. Because Nuer society lɔcdɛ cɛ tuacä kɛ ɣöö nɛnɛ a bi Kuoth a guic. A bi Kuoth a guic. A pal kɛ Kuoth. Ɛn a pal. Bi Kuoth a guic. Dee yɛn guic ni yɛ ciɛ bär kui̱c Kuoth kɛ. Mɛ näk kɛn na tɔ. Dee ciɛ bär kui̱c kɛn. Kui̱c Kuoth ci Kuoth a guic mɛ näk kɛn na. Gaŋ rɔɔdu kä ruaadu. Can rɔ ran gaŋ kɔn kɔrɔ. So mɛn go̱o̱rä kɛ rɔ lar ɛ wä nɛnɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛnɛ mɛ. Ci ri kɔn ci ŋuan kɔn wärä. Alɔŋ, I don't know, cɛn bi ruac kui̱ South Sudan kɛ kuacä mi ŋa̱cä kɛ thil mi ŋa̱cä alɔŋ South, mi ŋa̱cä South Sudan ɔ nak kɛ na government, that's it. But kä Gambɛla mɛ te thi̱n, ciɛ kumɛ näk na tɔ. Kɛ nɛy ti ciɛ kɔn ti civilian ti ciɛ kɔn ti ciɛ Nuɛri ti mɛ te yɛn a yɛn civilian Gambɛla. Cia nɛn dɛ. La tɛɛr dɛ. La South Sudan ɛ kumɛ näk na. Gambɛla ci kumɛ näk na dɔ. Ci kumɛ federal, mi kumɛ ber federal dɛ tekɛ difference. Kɔn ne kɔn Nuɛri, ne kɔn ber ti ciɛ kɔn kɛnɛ Nuɛri ti ci rɔ̱diɛn mat kɛ ber kɛɛl. La nɛy ti ciɛ kɔn. Imagine ram mi cia kumɛ. Mɛn di dual gɔnɛ nɛ di dunɛ di luɔc kɛ jɛ ɛŋu. Kä ci kumɛ. La run nɛn wan ni South Sudan, ni ji̱ South Sudan ni duŋ wan tekɛ South Sudan tin yɛ nyieeny kɛ kumɛ tɛm. Mi kɛn kul nyieeny kɛ, mi kɛn kul te guay a kɔn kul guacɛ kɛ. Bär ti ci kɛn te tekɛ 1 minute. Kuɛl gui̱n ni la kumɛ control almost bi kɛn nyieeny kɛ kumɛ. Kɛ ruɔn kɛ liw. Ti ca kɛp cuɔ̱ŋ kä nyieeny kɛn kɛ kumɛ ci ma dör. Di yɛn kul gui̱n ni buɔ̱m buɔ̱m tetɛ. Kä ŋu. Ba kɔn mɛn dhalɛ ni di ciɛ kɔn ti civilian ti ciɛ ji̱ kɛn kɛ civilian kɛn kɛ yɛn civilian. Federal government yɔ kɛ yɛn dör kɛl thi̱n kɛ dör kɛl thi̱n. Mi wa wä lat ni luk yɔ ba lat dɛ pär thil mi lat yɛ ŋut tɛtɛn. Wi̱i̱ yɛn jɛ mi na yieth kɛ te ko̱ yakɛ tiam dɔ̱ŋ ba Nuäär diaal te kɛ bɛl bakɛ yɛn kɛn diaal. No, ca lɛl kɛ nɔnɔ. Mëë ci buny, mëë ci kɛn buny ŋɔŋ, ci buny diaal, civilian buny diaal cikɛ rɔ̱diɛn jiɛc kɛn diaal cikɛ nyieny kɛ bär ci kɛn bär ci kɛn näk, näk kɛ di̱i̱t ɛ bi tha̱a̱ŋ kɛn com näk America guɔ. Mɛ bar kɛ rɔ näk kɛ puc cal. Mɛ tɛ ci kɛn bi nyɔk nɛn nyieny kɛn kɛ buny. Go̱r kɛn ko̱r buny. La ko̱r ni ciɛŋ lan nɛy ti mi kin kɛ nyuɔth duɔ̱ɔ̱r kɛ waŋdiɛn bi kɛn kɔn nɛn nɛy ti kɛ nɛn di jiɛk kɛn nɛy ti la kɛn duɔ̱ɔ̱r lo̱k la thok. Imagine. Thilɛ mi dee rɔ luɔ̱ŋ mi gɛɛr. So kɔ cä jɛny kanɔ mɛn Facebook lanɔ bä kɛ live kä TikTok. So ni rut in wan ci kɛn TikTok ci kɛn a guur. Ma mi ci dee tuɔk walɛ ci Kuoth ɛ jakä nɛn ɛ bɛ kɛn ni kɔn jakä dee set up kɛ duɔp dɔŋ dee kɛ näk kɛ jɛ kɛ duɔp dee kɛ li̱w kɛ jɛ. But ci Kuoth kɛ kɛn. Okay, ci Kuoth kɛ kɛn. Kɛ jɔc kɔn nɛn ɛ thil mi ci kɛn a duir ci riɛk mɔ cɛ kol ni dee kɔn. So mi ti ram la guur kɛ guur kɛ TikTok. So mi ti kɛ question bi wä thiec kɛ TikTok. So wakɛ live kɛ TikTok dee ban lɔ jek thin. Ɛn bi Kuoth kɛɛl kɛ ji̱. Wä kɔn a gua ci gat kɔn ci kɛ kɛn. So jɛn update thin ɔ mi lat dee kɛ ram mi bä kɛ lɔ mi di̱t ni jɛn ɔ nɛnɛ. Kuar kɔn kɔ walɛ ci kɛn mi tɔt dee ŋuɛc kɛn ŋäth a gua nɛnɛ thilɛ mal. That's it. Kɛn ŋäth a gua thilɛ mal. Kɛ mɛ ci dee tuɔk walɛ. So ɛn bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛ bia tekɛ mal.